Ngelancongnya ah. Set deh. Oh no, belakang. Oh no. Dulu beda. Tar dulu, cari dulu itu nah. Itu. Het dah. Lah bocah malam minggu tebong baru begitu baik. Oh no. Masih bang. Oh no. Buset. Beda. Tuh malu. Bocah karang mah kalau dibilangin ge langsung pada nyegak. Lah, lagian abang, pacoknya gatel banget. Apa ge dikomentarin? Tahu itu, Bo. Mamang recet banget. Orang tahu orang lagi mabar kali ya. Kayak kagak tahu anak muda baik. Lah bukan begitu. Ini kan malam minggu. Orang-orang mah pada ngancong ke sono lu. Narik-narik wadon. Jadi kalah sama gua. Zaman gua masih gagah mah. Segala narik-narik wadon. Emang kambing tarik-tarik. Pok, emang mamang lagi masih muda kalau malam minggu suka ngancong? Useh, boro-boro. Mamang lu mah asal malam minggu ge adanya di Lio. Lah lemes amat ya. Emang Lio apaan sih, Pok? Lah Lio no, tempat bakarin genteng. Baru bakal ngerti lu mah bocah karang. Mamang orang Lio geneng. Urup. Apaan? Geseng. Iya. Bocah songong amat ya. Gua gepok mules lu. Run. Lah, ontong pada kabur lu. Udah ngapa, Bang? Namanya ge bocah, ontong diladenin. Lagian sih abang dimula-mulain. Orang Lio ngamuk. Lah, bocah ngapa sih pada larian baik? Bebe emang ngono orang Lio lagi ngamuk. Buset. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu not. Lah tumben. Iya ini. Habis dari rumah RW kita. Kalian ke mampir sini. Lah itu bocah ngapa malam-malam pada larian baik? Emang bocah sambar gledek. Udah sono malu nyeduh kopi. Kalian bakal mang jenot ini. Iya rewel. Wah, bocah daglog. Emang gara-gara bini baru? Normal baru. Duduk not. Bari nungguin bini gua ngajak kopi. Iya. Ngomong-ngomong ngapain lu not ke rumah RW? Roman-romannya mah ada bisnis ini. Komisi lah. Anggur banget ah, asal gue komisi. Gue nanyain itu berita kemarin. Mau ada normal baru apa katanya? Normal baru? Apaan sih not? Lah itu yang apa-apa kayak kudu baru baik. Mau kemana-mana ge diaturin. Mau masuk mana-mana ge kudu diperiksain. Usut. Pokoknya mah serba baru dah aturannya. Buset, ribet emen romannya ya. Kalau apa-apa kudu baru bae mah. Lah ora, kalau udah kebiasaan ge ora ribet. Iya ya. Tapi ngomong-ngomong, ini mah sepi-sepi ya not. Waduh. Mumpung-mumpung ada normal baru, gua ge pengen ah punya bini baru. Ngapa bang? Bini baru? Lo orang bilang-bilang sih not, ada bini gua. Oh, ada. Jadi begitu. Abang mau punya bini baru. Abang-abang ada normal baru ge. Bagus dah kalau begitu caranya mah. Emang kurang normal apa saya, ha? Saya blok itu mau kopi panas. Bukan begitu maksudnya. Salah paham itu. Lu sih not mulai-mulain gue ah. Pokoknya karena malam abang tidur di luar. Makan tuh normal baru sama nyamuk. Buset. Tim, gue balik ah. Iseng gue mau bini lu. Udah ya, assalamualaikum. Lah, lu mau kemana sih? Kopi ki baru nyeduh, bener-bener dah. Segini banyaknya orang, kok gua ada yang nyenengin gua pisan. Ampun dah. Bocah daglog.